han Police Regional Office 8 Officers Ladies Club o OLC, kaupod an Northern Samar Police Provincial Office Officers Ladies Club, nagpartisipar sa padayon nga community engagement plan ngan programs san PRO 8. An mga kaasaw-an san Police Commissioned Officers san PRO 8 ngan NSPPO nagpadangat sin asistensya san 50 nga pamilya didto sa NSPPO Tambayan. An mga beneficiaries, an mga residente sa Barangay Baybay, Catarman, Northern Samar, diin mao ini an nagka-wash out an kanra kabablayan durante san paglasurbo san Typhoon Tisoy san tuig 2019. An Officers Ladies Club nag-distribute ini sin food packs, clothing, vitamins, medicines, face mask ngan hygiene kits para san kabataan. Si Police Colonel Arnel G. Apod, Provincial Director, nagpadangat sin pasasalamat ngan iginrekognisar sini an PRO 8 ngan NSPPO Officers Ladies Club, labi na san adviser sin sini nga si Mrs. Christina Mendoza ngan NSPPO Officers Ladies Club President Mrs. Isabina Gumba dida san generosity ngan suporta san PNP's endeavors. Si Mrs. Christina Mendoza ini nagpahimatnon nga an PRO 8 Officers Ladies Club padayon an pagkukondukto sin mga aktibidad nga makapagbebenepisyo an most economically vulnerable nga komunidad. Ako si Eugene Montaño Inano, media partner tikang sa Northern Samar para sa Birada Teleradyo Reporting.